Zami oditer, bienveni dan le program 11-11. Sa fer nou extra plezir sak semenn pou akeyir zot dan nou lemision 11-11. Avek nou dan lekip, dan le studio, nou ena le paster Arnaud. Sa fer lontan ki li pa retrouv li dan le studio fizikman. Nou ena nou kamarad Emmanuel ki akote, nou kamarad Dwayne ki osi la. Donk, nou extra kontan ki zot pe resi swazir pou vinn dan sa platform la pou konekte zot, non pa avek 11-11, non pa avek Arnaud, Emmanuel, Dwayne ou mwa mem, me konekte zot avek Bondie ki lasours de tout bonn soz. Donk, mo espere ki sa moman ki nou pase ansam la, li va enn moman beni, enn moman ki pou rafresi zot lam, kot zot pou kapav santi ki zot gagn enn lape ki vinn de Bondie. Nou lemision 11-11, li kanmem ena enn ti pwin de tristes, parski zordi dan komanter, nou pa pou ena nou kamarad Shirley. Nou kamarad Shirley ti finn ale se matin. Se enn dimoun ki ti tre prezan dan platform, an komanter, toultan pe fer referans a 11-11 kouma enn fami. E lafami azordi tris ki nou pe koumans enn lemision avek enn nou bann fidel oditris ki nou priye pou lafami ki afekte par ledey, e nou priye ki bann dimoun ki pe ekout nou la zordi, kapav fer le swa de Shirley ki toulezour, sak moman, sak merkredi, kan gagn lokazion pou konekte zot avek Bondie, konekte zot avek Bondie. Nou pa kone ki zour ki ler, me enn zour kapav ariv nou tour. Sel zafer ki nou bizin kapav fer, se kapav swazir Bondie. Asire ki nou lesperans pa trouv lor sa later la, nou lesperans trouv dan lesiel lao. Efektivman, mo osi profite pou dir zot ki, mo dir zot ki lesperans trouv dan lesiel lao, se ki mo anvi dir zot ki Zezi pe revini tre biento. Se enn konferans ki pou ena lie pandan dan tout lil, ziska samdi. Si gagn lokazion zwenn enn kominote, pa bliye met an komanter ou avoy nou mesaz an prive, dir nou, vwala mo abit a Rivière du Rempart, vwala mo abit a Port-Louis, vwala mo abit a Camp le Vieux. Nou pou konekte zot e met zot an kontak avek enn dimoun ki dan lokalite, kapav met zot ver enn sit le pli pros de kot zot abite. Donk, Zezi pe revini tre biento. Se enn lemision, se enn program, se enn dialog, se enn tem ki nou pe aborde depi mintnan de mwa. E nou anvi kontign zordi, dir zot ki Zezi limem sa sime. Pena lot sime. Deryer sime lalimier, sa sime lalimier la, vous êtes, se Zezi. Donk, res konekte. Toutswit apre, nou pou gagn enn parti de priyer spesial. Zordi, nou pou ena parti de priyer e refleksion spiritiel anmemtan. Setadir ki Emmanuel avek Dwayne pou antretenir zot avek zot an komanter, pou pran zot an komanter, pran zot an size priyer, pran zot temwagnaz sirtou o debi. E le paster ki pou la, ofiramezir, pou gagn lokazion tous enn ti mo lor larefleksion spiritiel, pou zot kouraz, lafors e le de d'une pierre deux coups. Donk, nou pou ena le parti de priyer e refleksion spiritiel toutswit apre. Res konekte, partaz sa video la, ki enn dimoun ki bizin tann laparol Bondie, ki bizin gagn enn mo dankourazman, ki bizin tann enn mo desperans e bizin kapav konekte li avek Bondie. A toutswit dan nou parti de priyer e refleksion spiritiel ansam. A toutswit. Bonjour tout le monde, bienvenue dans cette émission 11-11. Très heureux de vous voir ce matin. Bienvenue pasteur, bienvenue mon frère Emmanuel. Plezir, plezir, plezir. Se enn lazwa ki zordi mo trouv mwa an prezansiel avek zot. E sa fer nou boukou dibien. Mo anvi felisit zot, remersie zot pou le bon travay ki zot akonpli ziska mintnan. Kouma mo ti pe dir Steph la dernie fwa, ke relev est assurée, mo kapav al pran mo retret aster la lor radio AWR. E Emmanuel, partaz avek nou kouma to trouv lame Bondie azir dan to lavi depi ki to leve gramatin oubien depi ki to koumans lasemenn. E partaz avek nou kot to trouv lame Bondie azir. Alor, mwa, mo ena enn lexperyans, mo tous mo leker diran sa semenn la. Alor, kouma zot kone, nou ena le konferans. Alor, dan nou bann konferans a legliz de Vacoas, ena enn ti tifi ki vinn legliz li tousel. Ek ki laz li ena? Li ena zis 9 an. Alor, li, li sort dan site, li sort dan site Lakavern, aswar, li vinn li tousel a legliz pou ekout laparol Bondie. E kan mo'nn tann sa, kan mo'nn trouv sa tifi la, kouma li antouzias, kouma li pe lir so Labib, kouma li pe anvi et konekte avek sa Bondie la, epi kouma li pe rod sa Bondie la, sa vreman inn tous mwa. Amen. E la ki mo'nn dir mwa, mo'nn dir koumsa, kan nou rod Bondie, se lamem ki nou trouve. Se lamem ki nou trouve a kel pwin Die li gran, a kel pwin Die li bon, a kel pwin ki kan nou kapav dan enn problem, nou kapav dan enn sousi, nou kapav, kouma dir, pe rod enn solision, me Bondie la, li montre nou kot li ete, kot so lame azir. Alor, sa ti tifi la, inn met enn lazwa dan mo leker. Mo ti anvi partaz sa avek zot. Sa lazwa la, si mo konpran bien, se par rapor a la determinasion, parski dan rezidans Lakazern laba, pa fer so, mo panse. Exactement. Hein? Dan rezidans Lakazern, dan Lakavern laba, mo panse bann dimoun pe koumans kaye, koumans fer fre, parski la mem la, mwa, kot mo reste dan Pointe aux Sables, mo koumans gagn fre, aster la, mo imazinn mwa laba, e enn tifi 9 an ki kit so lakaz, vini, li demann inpe kouraz. Bien sûr. E parski mo panse, ena bann dimoun ki zot adilt, zot pe kas poz, zot pe get zot ti fim. Non, zot gagn drwa. Wi, wi, hein? Wi. Zot gagn drwa, me selman nou trouve ke, mersi deski sa tifi la permet nou konpran deski pena laz pou konn Bondie. Amen. Amen. Pena laz, pena kouler, pena landrwa. Pe inport ki laz, nou kapav rod prezans Bondie. Mersi, Emmanuel, pou sa lexperyans la. E twa, Dwayne, kouma to trouv le clin d'œil de Dieu? Kouma to trouv le sourire de Dieu pou twa? E premierman, mwa, mo ti anvi dir Bondie mersi pou le paran ki li'nn donn mwa. Et comme le dit Exode 20, verset 12, honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. E ena boukou dimoun dir mwa, Dwayne, t'es un bon garçon. Mais moi, j'ai toujours la même réponse, c'est-à-dire ki mo dir zot, ben, j'ai pas de secret, je suis juste bien élevé. E mwa, se sa pli bo kado ki Bondie inn donn mwa, pli gran temwagnaz ki mo kapav fer, se li'nn donn mwa bann bon paran. E azordi, ziska azordi, 21 an, j'obéis toujours à mes parents. Amen, amen, amen. E mo demann Bondie ki li akord mwa touzour sa sazes la, pou ki mo kapav touzour obeir mes parents, parski, ki zot le ou non, zot inn fer pli boukou experyans ki mwa, zot kone ki zot dir mwa. E si zordi mo kapav dir mo ankor lor, kapav dir lor drwa semin, se gras a mes parents. To ankor lor ray. Wi, mo ankor lor ray, gras a mes parents. Dieu soit loué. Mo pa kone si bann paran pe ekout nou, les parents de Dwayne et les parents d'Emmanuel, nou tene a dir zot mersi. Mo anvi rapel twa, Dwayne, to ena 21 an. Mwa, mo ena 43 an, mo ankor obeir a mo bann paran. Amen, amen. Mo ankor obeir. E mo sir e sertin, parski, kouma zot pe dir, bann paran, zot inn vinn la, zot inn viv lavi, zot kapav pa konpran portab, zot kapav pa konpran teknolozi. Sela pa rann zot bet, pa parski zot pa konn sa, me zot konn kiksoz ki nou, nou pa ankor kone. E enn koleg dir koumsa, si jeunesse savait et vieillesse pouvait. Hein? Si nou, nou ti konn seki bann vie inn kone, e si bann vie ti ena lafors ki nou, nou ena, ben, ti pou ena enn kiksoz extraordiner. Nou beni le nom du Seigneur pou zot lexperyans, nou remersie zot infiniman, e sa fer mwa enn plezir imans. Ami internat, si toutfwa zot ena kit osi lexperyans ki zot inn viv avek le Seigneur, zot inn trouv lame Bondie azir dan zot lavi, zot kapav poz zot lakestion kifer Arnaud ek enn kravat, kouma Steph inn inform zot de seki, malerezman, nou perdi enn internat. Se pa zis enn internat sa, se enn manm de lafami ki kit nou tre, tre to le matin dan la personn de Shirley. E nou, mo pou ofisie, kelke koleg e mwa, nou pou ofisie dan so lanterman dan lapremidi. Si toutfwa zot dan les parages de Bell Village, dan 7 rue Feussy Adèle, Bell Village, qui est juste à l'arrière de la banque MCB, ena enn kominote laba. Mo pou laba a 3h30 e nou pou ofisie a lanterman de notre ami, membre de la famille 11-11 AWR, pou dir enn au revoir à Shirley et en même temps sympathise avec les proches de Shirley. Dwayne, ou ou, Emmanuel, eski nou ena bann internot ki pe reazir, eski ena bann dimoun ki pe kominik avek nou? Alor, aktielman, mo pa pe tro trouve, me mo pe kav gete lor enn lot, lor lekran, ki ena bann komanter, bann dimoun ki pe dir nou bonzour, e pe dir nou amen, par rapor a bann temwagnaz ki nou partaze, e touzour ankor bann bonzour pou linstan. Alor, pa bliye, ser ami internot, ki zot kapav partaz zot bann size ou mem zot bann temwagnaz de seki sa Bondie la inn fer pou zot dan zot lavi. Mo pans pa ki pena enn dimoun isi ki pa'nn viv enn lexperyans ar Bondie. Donk, pe inport seki zot ena pou partaze, nou ti a voudre dir amen deza a sela e remersie Lesegner. Sa ki fer mwa anvi partaz enn verse avek zot. E a sak fwa mo revinn lor sa verse dan enn liv de la Bib, le Psaume 23, ki li touzour akonpagn mwa, mem ziska azordi. L'Éternel est mon berger. Donk, li enn rapel pou nou, e ki Leternel nou berze, li akonpagn nou, e parski bann defi la, gagn toulezour sa. Toulezour, ena bann defi, lemal, li la, li prezan, hein, li rod otour de nou kouma enn lion rugisan, cherchant à nous dévorer. Me Bondie, li la pou nou. Très bien. Donk, pa bliye. Eskiz mwa, Dwayne, eski le psaume 23, se to psaume prefere? Se enn de to bann psaume ki to kontan? Efektivman, li mo psaume prefere, hein, ziska, kouma mo dir, ziska zordi, mo ankor, kan mo santi mwa mal, swa kan mo pe santi mwa, mo pe gagn per, swa kan mo pe strese, ena le psaume 23 ki akonpagn mwa, me mo osi rapel enn lot verse dan Philippiens 4, verset 13, dit, « Je puis tout par celui qui me fortifie. » Mo ti deza partaz sa e mo ti voudre resoulign sa, ki sa bann verse la, li akonpagn mwa. Très bien. Emmanuel, twa, eski to ena enn verse de preferans? Alor, mwa, mo ena, anfin, se pa mo verse prefere, me mo ena enn verse pou partaz avek zot. Se enn promes, enn promes de fors e d'espwar, kot nou kapav trouv li dan 2 Corinthiens 12, le verset 9. Alor, li dir nou, « Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. » Alor, kan mo santi mwa, mo dir, atriste, feb, oubien, kouma dir, mo pe anvi fer enn zafer, me mo pe dir mwa koumsa, non, mo pa kapav fer sa. Me sa verse la, li ed mwa pou rekonet ki Bondie li la pou mwa. Ki Bondie li rann mwa for dan mo febles. E se vre seki Pol dir a legliz de Korint, li dir koumsa, « Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans ta faiblesse. » E mo ti anvi pran sa promes ki Emmanuel inn partaz avek nou, partaz sa avek nou bann kamarad internot, parski mo realize, Shirley ena enn ser, ena enn nies, ena bann matant, ena so papa ki ankor la, ki avanse an az, e le text dir koumsa, « Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit », non pas quand tu es fort, non pas quand to trouv twa stab. Non, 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 non. Ma puissance s'accomplit, non pas kan to santi twa bien. Non, non, ma puissance s'accomplit dans la vie de quelqu'un, se kan li santi li feb. E se pou sela ki li tre inportan ki sakenn dantre nou, nou konsian de seki lagras de Die, li vinn realizab dan lafebles. Amen. Si enn dimoun ena tou, ou donn li ankor, sa pa fer okenn diferans. Me si enn dimoun ki pena nanye, ou donn li enn ti zafer, sa fer tout ladiferans. E se pou sela ke le text dir koumsa, « Ma puissance, ma grâce s'accomplit dans ta faiblesse. » Se kan nou nepli kapav fer nanye, Emmanuel, Dwayne, se la kot Bondie kapav intervenir. Nou bann kamarad internot ki pe, mo trouv Karen pe dir, « Bonjour les jeunes. » Me Karen, mo nepli sa zenn la, Karen, se sa de Bon, ankor zenn, paster, ankor zenn. Alors, nous avons effectivement Jacqueline Soma qui nous dit, « Bonjour à l'équipe 11-11, je suis à La Réunion avec mon frère Pologne lundi. J'ai accompagné mon frère à la clinique pour son chimio. Le docteur nous a donné de bonnes nouvelles. Nou Bondie Tout-Puissant finn fer boukou mirak pou mo frer. Merci à vous tous pour vos prières. Dimanche, j'ai prié, j'avais très peur Dieu était avec moi. Amen. Merci Jésus. Amen, amen, amen. Alors, nous avons encore des, nous avons Clifford qui nous dit, hi guys. Ya, ya, ya. Sa, se de l'Australie. Nous avons Karen Tourmentin qui nous dit amen. Nous avons Camilla Louise qui nous dit bonjour. Et nous avons la sœur Véronique Lyonnais qui nous dit bonjour à tous, que Dieu vous bénisse. Le frère Ravine qui nous dit good now. Mo panse se par rapor a bann temwagnaz, je suppose. Beaucoup de bonjour. Alors, il y a une requête de prière, pasteur, de Jacqueline qui nous dit, mo demann tou dimoun ki trouv dan difikilte, met zot konfians avek sa Bondie Toupwisan. Donc, c'est plutôt un message pour nous. Amen, amen. Amen. E alor, paster, ou ena enn promes pou partaz nou, paster? Bien sir, bien sir, bien sir. Avan ki mo partaz sa promes la, mo ti anvi sinpleman zis fer enn ti komanter. Steph, depi ki sa de zenn la vini, ena bann dimoun ki zame ti konekte, aster la pe konekte. Chek dernie komanter. Hein? Hein? Se pou sela ki mo panse nou bizin invit lot dimoun ankor pou nou kapav Se pa neseserman parski sa vinn de mwa. Mo realize ki nou pe viv dan enn mond ki pa stab. Nou realize ki nou pe viv dan enn mond ki tre konplike, ki tre difisil. Lasemenn dernier ou lasemenn davan, parski lasemenn dernier, se te mo koleg ki ti step in, le paster Stéphane, ki mo tenir a dir li enn gran mersi, ki li ti intervenir lasemenn dernier lor emision 11-11. E dan Jean le chapitre 13, li dir koumsa, que votre cœur ne se trouble point. De semenn de sela, nou ti fer referans a sela, ena bann dimoun ki zot pe viv dan bann sitiasion kaotik, nou nepli kone ki zot pou fer. Me, kouma nou tem mem dir, Thomas lui répondit dans le verset 5, Seigneur, nous ne savons où tu vas, comment pouvons-nous en savoir le chemin ? Jésus lui répondit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Amen. Si enn dimoun pa pe kapav trouv so stabilite, si enn dimoun pa pe kapav trouv so lekilib, si enn dimoun pa pe kapav trouv so loriantasion, le text li kler, je suis le chemin. Se pa Arnaud, se pa Emmanuel, se pa Dwayne, se pa Steph, se pa 11-11, non. Kisannla e le chemin, se Zezi. Vedir, si nou pe anvi trouv enn lizour, si toutfwa nou pe anvi trouv enn manier pou nou avanse, se selman Zezi ki pou kapav dir. Li pa zis dir ke je suis le chemin, la vérité et la vie. Li dir, nul ne vient au Père que par moi. Si nou anvi gagn akse a seki ena de meyer, Zezi se sa pon la. Amen. Zezi se sa pon la. E mo sir e sertin de seki Lesegner pou beni sakenn dantre nou. Petet ki mo ti anvi demann zot, si sa pa deranz zot, demann Emmanuel fer enn mo de priyer de sirkonstans pou dir mersi o Segner pou tou seki li fer, de seki li donn nou lafors ziska mintnan pou onor nou bann paran, li donn nou lafors pou kapav pran leson de bann lezot, a linstar de sa petit fi de 9 an ki inn inspir twa la, e ki sa text la osi kapav ed sakenn dantre nou. Enn priyer kourt, bref, direk, pou nou, pou lafami internat. Prions. Mon Dieu, Père céleste, Roi de gloire, Père de toutes les nations, Rédempteur, Créateur, nous sommes ici devant toi pour te louer, pour t'adorer et pour te dire un merci spécial, Seigneur. Nous voulons te dire merci car tu as été bon pour nous. Tu nous as protégés, tu nous as guidés. Tu as été la solution à tous nos problèmes. Un merci spécial car tu nous rends joyeux. Amen. Tu nous fais reconnaître que tu es là dans notre vie, que tu es au milieu de nous et que tu vois tout, Seigneur. Amen, Seigneur. Alors, nous avons vécu des moments bénis durant cette semaine, durant les conférences. Je te prie pour cette petite fille qui est venue sans ses parents aux conférences, qui veut t'avoir dans son cœur, qui veut t'accueillir et ouvrir cette porte, que tu puisses entrer dans sa vie. Alors, que toutes les personnes qui ne te connaissent pas encore peuvent faire ce pas, Seigneur. Nous puissions aussi te laisser entrer dans notre vie pour nous guider, pour nous montrer le chemin, car tu as déjà tout tracé pour nous. Tu as des promesses pour nous. Tu es notre paix. Tu es notre vie. C'est toi qui nous donnes la puissance. Alors, nous ne devons pas nous sentir faibles, attristés, car tu es là toujours pour nous relever. Au nom de Jésus-Christ, bénis cette prière qui monte vers toi, selon ta volonté et non la mienne. Amen. Amen, amen, amen. Eski nou ena bann size de priyer, Dwayne, ki zot anvi? Alors oui, effectivement, pasteur, il y a Grace Freeman qui dit prier pour Adriana qui est malade. Nous avons Ravin, le frère Ravin qui nous dit prie pour les visiteurs qui peuvent assister conférence chez lui. Nous avons Linda qui nous dit priez pour mes enfants, ki zot kapav retourn ver nou Bondie. Très bien, très bien. Mo panse, paster, se enn problem enn tipe pli komin azordi. Ena boukou zanfan pa pe retourn, pe kit legliz, pa pe retourn ver sa Bondie la. Mo panse nou bizin, li enn leson pou nou, e nou bizin priye pou sa bann dimoun la. Parski mo pa enn paran, me mo panse ki li bien konplike pou enn paran, zot pe al legliz, me zot pa touzour zanfan pe al legliz. Mo panse li tre konplike pou le paran. Et nous avons Océane qui nous dit priez pour ma famille. Nous pensons aux familles aussi dans nos prières, pasteur. Eski paster ou kapav priye pou sa bann dimoun la, c'est sûr, c'est sûr, reket la? C'est sûr, c'est sûr. En attendant, vous pouvez toujours, chers amis, partaz zot komanter e depuis quelques jours, elle allait un peu mieux, mais je viens d'apprendre qu'elle ne va pas bien du tout. D'accord. C'est bon, nou priye ansam pou se personn, nou priye pou la grand-mère de notre ami, nou priye osi pou bann zanfan ki ena lwin zot. Mo ti anvi tou sinpleman salie mon ami Ravin ki mo gagn lokazion pou koz avek li yer. Yer, mo fer letour enn tipe de lil atraver bann apel telefonik e pou koz avek bann dimoun, pou pran enn tipe zot nouvel, kouma nou fer lapiblisite, e pandan kelke tan, nou dan enn moman kot nou pe partaz labonn nouvel. Ok, nou pe partaz labonn nouvel e mwa, mo responsabilite, se pou ankouraz bann dimoun. Mo tou sinpleman enn ti pies dan enn puzzle ki pe anvi ed bann lezot dimoun avanse. Efektivman, mon frer ti pe dir mwa yer, mon ami ti pe dir mwa yer, ki ena bann dimoun ki pe vini dan so sit la, kot li pe partaz labonn nouvel. Bondie inn akord li bann kado ki li mem pa ti atann, li kone a kwa mo pe fer referans. E, ben, nou priye pou sa bann dimoun ki pe demann nou priye pou bann dimoun ki osi malad. E anmemtan, avek zot permision, mo ti anvi pans a lafami de Shirley. Wi. Pa pou Shirley, parski li pa kone ki nou pe fer 11-11 aktielman, li pa konn nanye. De zour de sela, nou ti koz, dan enn de nou bann koze, ti koz sur l'état des morts, ki pase apre lamor. Se bann verite biblik ki mo ti pou ankouraz nou bann kamarad internot, lafami internot, dekouver sa ansam avek nou. Nou pa ankor terminn li, nou ti koumans li. Petet dan le zour, dan le semenn a venir, nou kapav donn zot plis deklersisman seki Labib dir konsernan lamor. Ki pase exakteman apre lamor? Nou priye ansam. Nou Bondie, nou Papa, mo anvi remersie twa pou Dwayne e pou Emmanuel. Mersi de seki zot pe itiliz zot letan, zot savoir-fer, pou ankouraz bann dimoun virtielman. Kontign beni nou, Per Seles. Nou priye twa pou enn granmer ki admiz a lopital, ki to kapav etann to lame pwisan lor li. Nou priye twa osi, Segner, pou bann zanfan ki elwagn zot de twa, alor ki bann paran inn fer de zot mie, epi ankor fer de zot mie, bann zanfan res dan le drwa semin. Malerezman, zot detourn zot, ariv enn serten moman, me mo priye ki to kapav ramenn se ker a twa avan ki li tro tar. Mo priye osi, Segner, pou bann lezot dimoun ki trouv zot dan bann sitiasion tre difisil dan set instan, e mo pe anvi osi priye twa pou lafami de Shirley, pou Daniel, pou Fauzi, pou Sarah, osi bien pou le papa Richard, ke sak manm de lafami resanti a linstan ki nou pe priye twa, Lespri konsolater ki konsol se ker aflize. Ki to kapav, Segner, report zot regar ver lesperans, to kapav report zot regar ver Zezi, ki la rezireksion. Dayer, to pou dir li a Marthe e a Marie, "Je suis la résurrection, et celui qui croit en moi vivra." E permet ke set fami ki pas dan enn moman tre difisil, tre douloure, kapav resanti lafors e lenerzi ki vinn de twa. Ekout, exauce notre prière, car c'est dans le nom et dans le mérite de Jésus, Père, ki nou pe priye twa an set instan. Amen. Amen. Mo ti anvi osi ki nou pans nou kamarad Jean-Paul. Li'nn fer enn lintervansion, nou ti anvi priye, mo pans li posib. Probableman mo pou trouv li dan lanterman azordi. E mo ti anvi osi ki nou priye pou Jean-Paul. Jean-Paul, se enn fidel ami internot e ki Lesegner kapav kontign intervenir dan lasante de Jean-Paul. Eski ena lot komanter ki zot ti kapav lir enn ti kout? Alor wi, paster, nou pou priye pou lezanfan malad an set instan. On peut penser le petit garçon de Steph, Yael, qui est malade en ce moment. Nou pans li dan lapriyer. Et effectivement, alors il y a Clara qui nous dit : « Priez s'il vous plaît pour bébé qui est malade, justement. » Jessica qui nous dit : « Bonjour, nou demann zot priye pou Natacha et David. » Nou pans zot dan nou bann lapriyer. Nous avons Linda qui dit : « Priez pour sa santé. » Nou pans for a zot dan nou bann lapriyer. Sa fer mwa anvi partaz enn verse pou ankouraz zot, ki li dan Apokalips 22, verse 12, ki dir, Bondie ki dir : « Voici, je viens bientôt et ma rétribution est avec moi pour rendre à chacun selon ce qu'est son œuvre. » Donk, Bondie finn promet nou ki li pou retourne. E kan li pou retourne, pou nepli ena bann dimoun malad, pou nepli ena bann dimoun ki pou repoz zot, ki pou mor, me pou ena zis diboner avek Bondie. Amen, amen. Donk, mo panse ki, mwa, personelman, mo inpasian, parski mo anvi sa moman la vini enn fwa, parski dan sa mond kot, kouma paster inn dir, nou pe viv dan enn mond kot tou anba lao. E mo panse ki sa verse la, li revey sa inpasians la pou ki, kouma dir, nou anvi Bondie revini, koumsa nou kapav dir, pou nepli ena sa bann krim la, sa bann malad la, soufrans la, pou nepli ena sa dan lesiel avek Bondie. Donk, sa voudre dir ke Lesegner kapav gid nou e kapav osi protez nou dan bann difikilte ki nou pe fer fas aktielman. Super. Nou priye pou zot. Zis avan, mo ti anvi poz zot de enn ti kestion. Apre, nou pe konklir avek sa moman de priyer la e mo partaz enn promes. E pou zot de, ki zot pe atann de 11-11? Ki zot pe atann de 11-11? Kouma zot ti anvi trouv 11-11 evolie? Kouma zot ti anvi trouv 11-11 epanwi? E anmemtan, mo poz zot sa kestion la, se pa zis adres a zot, mo pe adres sa a tou nou bann manm de lafami 11-11. Ki zot ti anvi trouv 11-11 fer pou le bien-être de la communauté? An enn fraz, an enn mo, an enn paragraf, ki zot pe expect de 11-11? Mo ekout zot. Mo pa kone lekel ki pli gran, ki pli tipti ant zot, mo ti koumans par pli tipti, me pe inport laz. Ok, les nou koumans avek Emmanuel. Alor, pou mwa, 11-11, pa seki mo pe atann, me seki mo pe trouve. 11-11, li enn instriman dan lame Bondie. Alor, 11-11, li la pou rapros twa de Die. Kan to vinn la a 11h11, mo kone ki ena ki fek leve, ena ki, kouma dir, li mal leve osi, ena ki, kouma dir, pa pe santi zot bien. Kan mo gagn boukou, se mwa ki, kan zot ekout sa, zot santi zot zwaye, zot santi zot dan lape de Die. Alor, mo trouve ki 11-11, mo santi ki 11-11, li enn instriman dan lame de Die ki amenn zot ver Die. Ah, tre bien, tre bien, tre bien. Mersi, Emmanuel. Bien, seki mo pe swiv, se ke 11-11 li enn benediksion pou lakominote. Hein? E mo pe trouv bann dimoun ki konekte, sa fer deza kelke tan, si toutfwa nou kapav partaz sa avek enn kamarad, se sere ideal ankor. Enn amenn enn, enn amenn enn, sak enn amenn enn. Finalman, nou pou anflam efektivman lemision 11-11, parski se pa nou lemision sa, se pa nou lemision. Mo ti pe dir sa, mo ti pe dir sa, Aurélie, se mo madam, mo ti pe dir li sa o kouran de lasemenn. E sa fer deza 2020, Covid, non? Wi. Lockdown mars, ok? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6 an. 6 an. Mo pa'nn al, Steph pou kone, mo pa'nn al swiv okenn kour pou vinn devan kamera, mo pa'nn aprann kouma bizin instal enn kamera, mo pa'nn aprann nanye ladan. Fer live, rev li osi, mo pa ti rev li. Pans li osi, mo pa'nn pans li. Sa fer 6 an ki nou fer emision live. E mo panse ke se Lesegner ki met sa lor mo leker. Si li pa ti met sa lor mo leker, si li pa'nn prevwar pou avoy mwa dan karantenn, pou, olie res 14 zour, res 18 zour, parski ena enn zistwar deryer sa zafer la. Res laba pandan 18 zour, e 18 zour li relans mwa. E se enn de bann rezon ki fer li'nn gard mwa 18 zour, parski mwa, mo ti pe atann pou rant lakaz, fini ek live, dir, "Eh ben, tras zot lavi, gete ki zot anvi fer." Ok? Mwa, pe rant mo lakaz, mo bizin trouv mo madam, mo bizin trouv mo zanfan, mo bizin trouv tou le manm de ma fami, ok? E la, ariv le 18em zour, mo dir, "Eh, Segner, to bizin dir mwa enn zafer, parski mo pa pe gagn konpran. Tou dimoun fini ale. Res zis nou group, 88 dimoun dan lotel. Tou lezot inn fini ale, nou ti partaze dan trwa lotel. Res zis nou." E finalman, enn zourne, mo lite ek Bondie, lite, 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 li donn mwa trwa repons. Baw! Kouma li fini donn mwa sa trwa repons la, so mem swar, li larg nou dan lakaz. Li larg nou dan lakaz. E enn de sa bann repons la, se, to pou retourn lakaz, to bizin kontign live. Sa se enn de so bann repons. Bon, sa, mo pou les twa ale. Li dir mwa, mo pou les twa ale. Kan? Li pa dir mwa kan, me li dir mwa, mo pou les twa ale. Me kan to ale, to bizin al fer live. Kan mo dir li wi, mem swar, baw, li larg nou. Mo mem bliye mo kestion, hein. Wi, wi. Ben, zisteman, paster, mwa, mo atann aski 11-11 permet nou depas nou bann limit. Parski mwa, pou et onet, mo enn dimoun ki bien strese. Mo bien strese, mo bien timid, mo gagn onte. Kan mo rapel, Steph inn dir mwa, vinn donn enn koudme o studio, e li dir mwa, alor, to osi pas devan dan lemision 11-11, to partisip dan 11-11, to vinn deryer kamera, mo gagn per. Mo dir, non, mo pa le, mo gagn per, mo ti pe strese, me o final, letan mo demann Bondie ed mwa, zordi, mo ankor pe strese mwa. Me mo pe kapav dibout e mo kapav pe partaz sa parol la. Donk, mwa, mo pe atann ki 11-11 depas limit. Depas sa limit. Amen, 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 amen. E si toutfwa zot poz mwa lakestion, e mem zot poz mwa lakestion, pa fer nanye. Ok? De lot kote, paster, wi. Ok? Ki mo pe atann de 11-11? Mwa, seki mo atann de 11-11, seki 11-11 pa vinn zis deryer kamera. Mwa, mo atann ki 11-11 li vinn vizib devan lizie dimoun. E sa inn vinn mwa, e sa inn pas dan mo latet pandan kelke tan. E mo pou bizin koz avek le responsab de la radio, notre ami Steph. Petet ki nou bizin al desann lor koltar pou al get bann dimoun ki pe gagn fre aktielman. Al donn zot enn tas dite, al donn zot enn bout dipin. Pa fer li zis dan mars, enn fwa par lane, me ki 11-11 osi depas enn lot limit, se reponn o bezwin de la kominote. Pa selman spiritielman, sa se enn mwayin, me mwa, mo anvi trouv 11-11, se reponn o bezwin de bann dimoun ki pe gagn fre. Amenn enn molton pou zot. Amenn enn tas dite so pou zot. Lezot pe gagn, lezot pe kaye koumsa la. Se pou sela ki mo pe donn zot laresponsabilite, ki zot bizin al dan zot landrwa la kot zot reste, al trouv bann dimoun ki dan le bezwin. Bann dimoun ki pe dormi anba bis stop. Bann dimoun ki pe dormi dan bann lakaz kase, ki pena okenn louvertir. E 11-11 vini pou reponn a sa bann bezwin la. Redonn zot, biensir, introdir lapersonn de Zezi. E an mem tan ki nou pe introdir lapersonn de Zezi, nou reponn o bezwin. Se seki Zezi ti fer, nespa? Wi. Apre, li dir dimoun la, "Vini, swiv mwa, mo montre twa le semin." Wi. Ma priyer, alor ki nou pe priye, Steph, nou pou ekout enn sante zis apre lapriyer, oubien se apre lapriyer, nou pou ekout enn sante ki rezim inpe le tem, Zezi, ou mem sa semin. E si Bondie anvi servi 11-11 kouma enn outi dan so lame pou reponn o bezwin de seki pe rod le semin, ki Bondie swa glorifie, que le nom de Dieu soit glorifié. E nou priye ansam. Ki size ki to ti dir mwa la? Alor, le frer Ravin, ah, Ravin, yeah, yeah, yeah. Li anons a legliz, kominote, ena dimoun ki pa kone ki ena sa program la. Ok, ok, dakor. Ben, nou rerapel nos amis internautes de ce qui, dans tous les sites, 59 sites de l'île Maurice, ok, atraver lil, ena bann kozri ki pe fer, si toutfwa zot trouv enn lafis ki ekrir "Jésus revient bientôt", se sa lafis la, li pe afise a zot lekran. Aktielman, se Impact 2025, se pa zis dan sa period la, me seki nou anvi, se ke dimoun konn labonn nouvel, konn lesperans an Zezi Kris. Kone ke se Zezi ki le chemin, la vérité et la vie. Ke Zezi ki ena lasolision a nou bann problem. Zezi ki nou remed. Zezi ki kapav transform nou lavi e redonn nou enn sans doriantasion. Se Zezi ki kapav fer tousala pou nou. E nou priye ansam. E zis apre, an mem tan ki mo pe priye, mo ti demann mo de bon frer priye silansiezman, demann Bondie intervenir dan lavi de nou bann internaut. E an mem tan, mo ti demann lafami internaut priye silansiezman. An mem tan ki nou pe priye, Steph pou lans lasanson Zezi ou mem sa semin an giz de konklizion. Nou priye ansam. Nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel, nou vinn ver twa an set instan. Nou anvi remersie twa, nou anvi elev nou lavwa ver twa pou remersie twa infiniman pou tou to bann bonte, pou tou to lagras a nou legar. Per Seles, pa permet ki 11-11 vinn zis merkredi de 11, apartir de 11h11 ziska enn sertenn ler de set mem zourne. Me permet, Segner, ki 11-11 kapav reponn o bezwin de lakominote. Ki nou kapav, Segner, et sansib a lademann de nou bann kamarad, de nou bann ami ki dan bann sirkonstans difisil. Ou petet, Segner, se bann o e bann ba de lavi ki teras nou di boner. Me nou priye ki azordi, bann dimoun kapav trouv lespwar an Zezi Kris, ki zot kapav trouv le semin ki Zezi. Nou remersie twa infiniman pou Emmanuel, remersie twa pou Steph, remersie twa pou Dwayne, remersie twa pou tou se e sel ki konekte aktielman, alor ki petet zot dan zot moman zot poz, oubien zot dan zot moman de ki zot pe vwayaze, ou zot pe fer kelke soz, e ki zot pou retourn a zot bann aktivite dan kelke instan. Per Seles, mo priye ki zot kontinwite de zot aktivite nepli pa parey kouma li ti ete avan ki zot tann twa koz avek zot. Ki zot regagn lazwa, regagn enn sourir lor zot vizaz, ki zot regagn lesperans an Zezi Kris, ki zot kapav et reyonan de zwa. Parski to parol dir, kan on tourn ver li, celui c'est Jésus. Kan nou tourn ver Zezi, nou regar, nou reyonan de zwa. E ki sa reyonnman la, Segner, kapav et vizib lor le vizaz, lor de tou se e sel ki konekte avek twa. Res avek nou, ekout nou, fer odela de seki nou pe demann twa, kar se dan le nom priye, Per. Kot mo ti pou ete dan sa lemond san ou lagras, abandone, rezete, meprize, ou'nn vinn ver mwa. Ou'nn atrap mo lame, ou pardonn mwa. ankor enn ti live, ki zot kapav invit zot bann kamarad ki kapav konekte avek nou e ki kapav osi montre zot le semin ki est Jésus. Que le Seigneur vous bénisse.